Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu bînerên hêja ev demê baş bit her cihekê hîn lê bin rêz û silavên me qebîl bikin. Hezkirina Xwedayê mezin û dilovan em carek dî hatin ji vanê êk bo pêşkêşkirina bernamê awer. Xwedê hez bikit awereka nî da dê babetekê êxîne ser vê mêzê li gel zorbarêz mamosta Seed Mihemed. Mamosta dubare te bi xêr hatî. Xwedê ji te razî be, memnûnê te me, spas bi te jî. Eger Xwedê hez kit babetê me yê ev care jî babetekê em şên bêjin têra xwe mezin e, berfireh ye, şêwekê nematî heye, şêwekê lastîkî ye hema her kêşê dê çitin. Babeteke jî bi rastî jî babetekê gelekî giring e mirov ser sekintin çêdibitin bi dehan xeleka eger ser babetê bête gotûbêjkirin pirsê vî babetê xilas nabin ew jî babetê mezhebiyetê yan jî em bêjin çêdibit wek taîfegerî jî ka dê durist bit an jî an jî ne em gel mamosteyê paşî dê gengeşê kin babetê mezhebiyetê taîfegeriyê di ayînê pîrozê îslamê de. Erênî û nerêniyê vî babetî dê çi bin? Dîsa ve dê xêratina Seydayê kim bi navê we jî mamosta tu gele bi xêratê heger hema tu bi me behsil babetê mezhebiyetê bikî wek pênase û eger hema ji berî pênasê babetê mezhebiyetê çi biye an jî bes hema ayînê îslamê de hebiye yan jî ji berî ayînê îslamê tiştek hebiye di gotinê mezheb. Bele. Bismillahirrahmanirrahim. Ev xwe mezheb yanî em bijin zimanî de ew e ku ma zehebe îleyh. Yani ev ê êk dîv boçûnekê, dîv dîtinekê, dîv hizrekê çû. Bijne vê me Musulman av navê li ser kirî gotî mezheb. Ew xwe kesek nehat yani babetê mezhebiyetê da. Yani min vêt ez evê bêjim. Mixabîn ve ger ecra dîtnê dîtna me Musulmana. Xas yani xelkekî amî yê sade. Tezvîr boçûn û dîtnê diya dîkenî. Hosa berê xwe mezhebiyetê her wekî tiştekî xelet e ne durist. An yê qalibê wê durist hatî der êxistinê yê hatî berê xwe her wekî mezheb henî hindek hizb, hindek milmilanê, hindek yani hevrikî, hindek kêşmekêşî nexêr. Mezheb ev e ku yani Rabbil Alemînî taban ev tekîd ev ce'leka îlahiye Rabbil Alemînî day mirov hemî wek yek nedane. Yani ka çawa hemî tiştê me mirova ne wek yekin, min te ne wek yekin. Yani du mirov lenkekê da yê xudan bîn kuret êk dey ku babin hemî tiştê wana êke bes milyona jik tiştê wana مختلفin gel êk. Yani xelayat wî, şmiyet wî, şmî jelan kir heta dibay. Heta boçûnê wan jî ser. Eh bije ha evê tiştî ka vanê eva tabiatê evê evê em bijin yê yê tabiatê psikolojî û ila axirî tesîrê heta tabiatê ideolojî fikra wî jî dikitin. Ev gorin hanê ku eva Rabbil Alim ce'leka îlahî Rabbil Alemînî însan wekî êk nedane, mirov wekî êk nedane. Û bi talî wekî wekî ez û tu wek êk nedabin. Yani rast e te ji çavê heyî min ji çavê heyî. Bes çavê min milyona gorinê çavê min de heyî ji çavê te. Wisa her tiştekê me, miyekê me. Fek heke heke gorina miyet me ne wekî êk bin. O tu çawa gorina hizret me fikrê me wekî êk bin ku fikrê me tesîr bin wî bî wî jîngehê wê fikrê an wê seqafeta ku em nav de mezin bin. Gorina bîr û bawera ne wek êkatiya wan ev ce'leka îlahî ev qedereka Xwedê ev Rabbil Alemîn ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة. رب العالمين قلت هكا ما فيها با ام دا مروفا همياكن êk milet. êk milet, êk hizir, êk boçûn, êk dîtin, êk hemî tişt. Ev de rexekê. Rexekê dî heta şeriatê İslamê Rabbil Alemîn rêka yani bi corecoriyê, îçtihadê, guherînê day. Yani berê xwe bidê ew Xwedayê mesela em bijin gotî me zekat wacib e parey bû misal. Mana? û pirika hedîsa pêxemberî hate sallallahu aleyhi ve sellem ku zekat mesela em bijin nisba mîewî sadê donî ve. Bele. Yani Rabbil Alemîn ne şiyat evî mewzuî jî hesim kitin ku mesela em bijin gele cara xilafan ya hey ku zekatê ka em ji nifşiyê xwarinê bidin mesela zekat fitrî yan parey bidin. Yani ne şiyat mewzuî jî hesim kir. Tekîd viyo hesim kir. Bes başa bu çi ev heye gelek zana gelek bîrmenda gelek ulema a gotî. Gotî ev jî ce'leka diya ilahiye qîmetê day însanî, qedrê day însanî. Ku ev şerietê hene ev Rabbil Alemînî day. Hemî dema cihê lêkolînê, dîrasê, îçtihad. Nû kevî gavê ne ez û tu mazin e zanayê bisirmana, zana mujtehidê bisirmana. Çên lêkolînê, dîvçûnê, dîrasê serhendê bikin kanê vîja seharê du rik'ete yan sê ye? Mustehîl e. Mustehîl e. Ev hatî qifilkirinê. Hesme. Ev e. Û taban ev zarurî ye. Bu çi zarurî ye? Da şeriat, aslı şeriatê bibînin. Da ku em pêk ve ser, mesela ededê rik'etê nivêja Sebî me bîne ev edaleteke îlahî ye jî bû nimûne hindek babeta da em museyyerin hindek babeta da me ixtiyara hey ku em eqlî bişûlî. Bizabit. Mesela eger hat bo wek te kerem kirî. Hemû heger Xwedê Teala her tiştek Qur'anê de hesim kiriba delîl û belge û hemû minaqşe ser nehatiba kirinê ew Em da zekatê. Eke min da çi edalet şerxekê ve ew wek te gotî mesela wek hevsengiyê edalet navbera tiştekî ku esla û mecal didenîne û sabit e û rojî siarê hetan de filan demiye bes gel û eceben rojî bi xeybetê ev ketineka menewî an ketineka hisî ev xilafa navbera ulema de çêbî. Yani qezim ser vî axivî ser axivî heke boş heke wek te gotî heke heke edalet hanê nebû. Te gotî edalet. Heke ev nebû. Baş e da bisilman kengî mihtacî xwendinê bin, lêkolînê bin, dîrasê bin, nivîsînê bin. Da kengî eslan ev kema mezin, ev turafê mezin evê bisilman evê nivîsînê û fiqhê û lêkolînê û dîrasê û ulema û fiqha û heta dimayekê da kengî. Ji ber hindê hebîna yanî mezheba ev tişteke yanî ce'leka îlahî ye, qedereka Xwedê ye, Rebbil Alemînê viyayî sedê sed bi tekîd. Ev xilafa mezhebî hebitin û yanî ez çim sada belga bînim ku ev ce'leka îlahî û Rebbil Alemînê heskî Rebbil Alemînê viyayî et pîver û em bijin qalibê wê dirist deyê temam de. Hindek cara rast e mezhebiyet ya beref hindek aqaret xelet de. Em dê behs vî babetî kin inşallah. Min divê li ser ez li vê hema rastanekê wergirim. Her ser ev babetê mezhebiyetê te amaje pê kirî ku pitir babetê îcabiyetê erîniyê te bû me şilûve kir. İnşallah babetê nerîniyê xwe hebin em dê behs likin. Pitir ev kesê xwe bi nav rewşenbîrê deynin yani dayman rexnê ayîn İslamê digirtin. Baş em dîvkîş mezhebî biçe. Ez Wa çi qerebalixa mezhebana. Poşa seyda mu ev babetê mezheba bi tenê ayîn İslamê de heye. Ca em behs ilmi waz'i ulumul waz'iyye bikin. Mesela felsefe, iqtisade, bu te bijim tibbe, bu te bijim ulum ictimaiyat. Ama ji mezhebê xwe nînin seyda. Boşa buçî ew rexnê li wan jî nagirin boşa ma ne rexne ye. Eger diyor kes rexnê bigirin ayîn İslamê hende fera mezhebiyetê de bu kes na behsê babetê ulum ictimaiyatê nakin. Eki ezmanî bêwijdan bi ser bisilmana bes xeyrî bisilman. Ev xwe hebîna mezhebiyetê. Yani eger mirov wijdan, ev insaf û ilmî zanistî berê xwe bidê. Yani hebîna mezheba nav bisilmana de yani kêmtirîn û biçîktirîn û em bijin paqiştirîn em bijin dîde ye, fikre ye berawirdî gel xeyrî bisilmana. Yani eger tu behsê mesîhiyetê bikê bû misal wala babetê me ne ser hindî ye. Yani ew xilafa navbera mezhebê mesîhiya de hey. Yani xilafana ser zatê Xwedê ye. Yani def ser asliye. Ser asliye. Mesela biz biz Xwedê sê eqanim thalatha yê sê bedena de. Xwedê ne mezhebê dî biz ne Xwedê kurê hey. Biz ne ev kurê henê ruhiye û biz ne Xwedê hilûla çêbiya te bedenê İsa'yê de. Yani xilafa ser û heta mewzuê İncîla yani çend İncîlê te İncîl wan newekê kur. Heta xilafa mezhebiya derbaz bî ku kuştaret mezin yani ev herbat navbera Katolîk Protestant de çêbî Pitirê 110,000 mirova ek herba mezhebiyat navbera Protestant û Katolîka de li Ewropa li çerxê. Sida xilafa aslî ayîn İslamê de heye ya me? Eski xwe dibire. Heke tu xwe biçê mesela mewzuê felsefê cuda cuda yê heta ji berî mesîhiyetê û piştî mesîhiyetê. Xwe ma yani dîtnawana heta ku haşa Xwedê heye nîne yê xilafê Wêr de bî. Eslê însanî êkê got bere êkê got axe êkê got ave. Mezintirîn xilafa wan ser peyva felsefe xwe ye. Felsefe xwe. Eslê wê. Bes nav mezhebê me İslamî de em bijin xilafa mezhebî xilafeka ne eslî ye tekîd. Cüz'î ye. Xilafeka cüz'î ye. Hinde cara ne cüz'e. Cüz'ê cüz'î ye. Yani çawa? Yani mesela em bijin dev hemî fuqahayê me nav çavşîştin wacib e. Ku çavşîştin ev cüz'eke ji dest vêjê. Xilafet kire de çêbî ku carê gelo def devî de. Weche. Ji wecihî hesêbe wekî Rabbul Alamin wexsîlu wucuhekum. Ka wişe guh ji wecihî hesêbe. On çav. Ka bin erzinkê de ji wecihî hesêbe on çav. Difindê de wecihî hesêbe. Yani ev ne cüz e. Yani insan çekê wicdan bit ev cüz e cüz'î de. Hine cara cüz e cüz'ê cüz'î ye. Uştîka mesela bijin nav tila de mesela û ila axirî heta dimayke. Ev xilafa misilmana xilafeka ne eslî ye xilafeka ya cüz'î ye û ev xilafanê Seyda Barzan tiştekî gelek gelekî bilakes. Yani men destpêkê jî got me got Rabbul Alamin mecalê dayî ku da tefkîr hebet, eqil hebet, tezirkirin hebet. Da insan behra xwe şerîetî Qur'anê de heysa pêxemberê de bibîne. Heta mesela berê Xwedê mesela gelek ehkamê İslamê berê Xwedê mesela Rabbul Alaminê gotî والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة يعني عبدك دي زي قلتي فإن لم يستطع فصيام شهرين متتابعين فإن لم يستطع. Feyt'am sitîne miskînen. Yani Rabbil Alemin xwe gelek carat Kur'anê de dusî ehkamekê dênatîn boçî da insan xwe şeriatê de bîne, da huriyeta xwe bibîne, da azadiya xwe, da îrada xwe bibîne te ew ewa pêçê bîne tî de, ewa şiyanetê de vê ixtiyar kin. Hebîna mezheba Seyda Em bijin- hem ha ji berî behsê hebîna mezheba bikin. Mona ma xwe Xwedê Teala Qur'anê de gelek ayat mesela zannî û dîlale ye mana. Sihet xweş. Qet'î û thubûta zannî û dîlale yani. Evet evet qet'î û dîlale Rabbil Alemin hesim kirî ku me mecal tê de nîne. Mesela atu nisa sadaqatihinne nihla. Nihla, nihla. Xilaf نويتي مهرا مثلا. هم ضابط ايك بابات وخلاص. بله. مجال فكري. Yani ez bêjin ku hebîna mezheba em bêjin vekirineka fikriye ya hizriye ku Rabbil Alemin rê bisilmana day ku ew hizret xwe bikin tefkîrê bikin û taban eger em dem hebidin em behsê hindê bikin ku taban hebîna xilafa mezheba taban ser zamanê Seda em ji berî biçin xilafê çi bitin bînerek pêxember çi sallallahu aleyhi ve sellem keseke we bij kengî hatine. Yani mesela babetê ew gelek geleka maruf û gelek berniyaz. Ki xilafa pêxemberî gel Benî Qureyza ki pêxemberî ew seriya rêkirî defana. Hinek İbn Ömer rivayet kir rivayet biştin la yusalliyan ahadun illa fi Beni Qureyza. La yusalliyan ahadun el asra illa fi Beni Qureyza. Gudi kesek şöyle bijnek illa Beni Qureyza. و صحابه چون نگهشتن بني قريظه و دا طاف چت خاري دو مغرب. صحابه جهد بين چه؟ فرقه فرقه. بين دو فرقه بين دو مذهب. مذهبك يقول يعني مذهب او كو بوچونك. بوچونك يقول پیغمبری گفت من نویجی نکن الا بني قريظه. و ام ناکن الا چه بني قريظه بلا نویجا ما بچت. ام گفت خدام افتاب پیغمبری چکی اصلا من نویجا شو گرتی. مذهبی دی گفت فرقه دی گفت نبرا من نویجی کن پیغمبری گفت من نویجی نکن يعني مجیل نبن. يعني آرمانجا خوش بیر نکن يعني بگن اما نویش هات محرم پیغمبری او بکو خو مجیل نکن لازم بکن. و فرد فرقه تانیه که نف پیغمبری صلی الله علیه و سلم پیغمبری پشتوانیا کی کرد؟ پشتوانیا کرد گوتی بکن. نه. گوتی نکن. پیغمبری اقرار هر دو کاش کرد. پیغمبری پشتوانیا يعني اول شيء قالك غريب يعني سبحان الله يعني دف من اف حديث هاري حبدش پیغمبری یک بيش نگاه بيت این کارا خلافه بکتن و بیشت فلان کس و یک لا بدن. پیغمبر صلی الله علیه و سلم حاضر بینا خدا و صحابية بين دجين دف دبو چون حتى قالك اقوالت هم بيجن حاضر بينا پیغمبر صلی الله علیه و سلم بيجن شش بيجن هفت صحابي هبي فتوى دانه که پیغمبر نه حاضر طبعا موضوع که پیغمبر صلی الله علیه و سلم وكي معاذرت كتن يمن بيشتي الحمد لله الذي وفق اصحابي لما يحب ويرضى بيشتي اجتهاد برأي حاكم يعني عبد الله كوري مسعودي زيد كوري ثابت عبد الله كوري عباسي افتني مفتيت صحابه من ديار بين وفتوى وانا گله گله جک جدا يعني بجن جاره که پیرژن اکادف ابو بکر بابت يعني ام بجن بهراوی بله میراتی ابو بکر گوتی اسنا بینم تا چه بهره هبن نه کتاب ده قرآنه و نه اوامش پیغمبری زانی گوتی مالکی في كتاب الله شيء وما علمت لك في سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم شيء وقلت هرا از دي بسيار كم بسيار صحابة كم وطبعا بسيار صحابة كان مغيرة كل الشعبي قلت أي أمير المؤمنين قلت بهراوي شاشكة بهرا بيري شاشكة و أبو بكر قلت تشهدك شوي محمد كري مسلمي نكو كالشهادة خا بهرا بيري شاشكة قصلا مش أبي أخناني أبو بكري خليفة بي خليفة بيغمبر صلى الله عليه وسلم أف حكم هاني حكم نداي بس صحابية كيديات حكم داي طبعا نمونة صا جلا جلا زحفة ابن عمري رحمه خدا اللي بتن فتوش سعيد كريم سايبي ورد کرد عمري رحمه خدا اللي بتن يعني معروفة عمري عبد الله كريم مسعودي ريكر كوفة وكريكري كوفة 1500 صحابي الكوفة هابين يعني مدرسة حتى أبو حنيفة إيكش أمجن پرورده أبي قطاب خانية حتى كي إمام علي رحمه خدا اللي بتشتي عبد الله كريم مسعودي شتن بشتن رحمه الله أم ابن أم عبد بيشتن ملأ هذه القرية طبعا قرية بوي جاء وجيك وإيك فكرة أبدا بيجد علما أبو حنيفة الأميري تشل طالب حبين وفي طالب ثاني همي أو بن أبي بر مدرسة يعني صحابية الكوفة هزار بس صحابي الأميري أبي آراء طورات فقيه أبي جدا جدا أبو حنيفة كون بينك تنابرة آراء طورات فقيه ده يعني طبعا بيشتي زمان تابعية سدم تابعية شخوا نبيجا يعني موضوع خلافة فقيه نابرة تابعية ده تشكي جلا جلا كي ديار وأشكرابي وفي ديار بين أشكرا بين عليه جلا جلا رنگ ودان دنگ ودان خال سر أمة إسلامي هبي. سدو وری اف اگر و. Cêwaziya îxtîlafa navbeyna mezheba de çi biye? Vêrê peyvek hebiye nizanim hedîse yan jî اختلاف امتي رحمه بله حديثك ضعيفه بس قالك علماء يعني قلت في اختلاف امتي رحمه بوشي رحمه يعني قال جارة مثلا ام بجن هنده جارة تشكي هي اكتول دي في رأي عالمه كيف حتى رأي صحابيه كيف صحابيه كيف احتمال ابو تجلك بزحمت بت التزام بك يعني بابتي ام بجن موضوع الطلاق مثلا قال لك علماء قلتي اك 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 مجلس ده سجارة طلاق بابشتن جنكوي جيتشن بس لك علماء دي قلتي نه اك مجلس اك اخفتن اك طلاق حسبه يعني مثلا ام بجن اك دي في مذهبي بچتن احتمال جنكوي جنكو قال لك خلق دي جيتشن بس رحمتها چدشتا كو مذهبك دي هي بچك سهل تريكي يعني نمونه موضوع دست جي الطوافي اي تظن سر مذهب الشافعي دست دان في جنكيت كبر ونظر حتى شنو ميراج كابتا بس طوافي ده الشافعي هم دي في مذهب حنفي چن بوچی چکی طوافي ده تو طوافي بکی و دست جوتا بکی افت طوافي ده همي چون. بله. شو چه دست بيجي بي در كافي وبي قال قال لك بزحمته بس مش باندي بيجي الرحمه يعني كشام تعاوني قال في قولي بكن ما قولك تشتكي قال قال لك منطقيه وقال جي خدا. طب حسي اختلاف مذهب اختلاف مذهب شو تشد بتر ايش ما تشد سراكي اختلاف مذهب اختلافك لفظيه يعني بيفك هاي هر وكي خويتي جاشتي مثلا اوانا قرؤ وكي رب العالمين القرآن بيستن ثلاثة قروء قروء زمان عربي ده بو طهر جت ايتن بو طهر بيناجن كي جت ايتن بو حيزة جت ايتن ابيت قوتين طهر وكي مثلا شافعي يقول طهر حبسة قرتنا قرأ قرأ يعني قرتن اوانا يقولي ابو بو طهر بينيا وكي انسان وكي جنك طاهرت بت وطبعا شافعي امام احمدي هناك حنبلية وإمام مالكي اللي في جون أبي يقول نخير الطهر حيضة أبو حنيفة وهناكش حنبلية دي يلدي في جون يعني بابتك لفظية مثلا بابتي أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء ربع القرآن بيستن أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا. فتيمموا. يعني مش هكا دست داجينكا هكا أوف نبي تيمم بيجري معناه شيء معناه دست داجينكا وبدست بيجت كده تمام. أبيت أبيت طبعا علماء بن سي رأي السيفيتشاني عندك يقولي أبي حقيقية لمسة حقيقية. دزدانة. دزدانة أوصانة. عندك يقولي لمسة مجازية كو جماعة نبينا دانا رجل ميراده. عندك كاجك يكون كريد نافرة هر دكادة. أبي تقولي لمسة حقيقية شلون شافعية وعندك حنبلية يقولي وطبعا ابن مسعود صحابية وابن عمر صحابية صحابي جك سر لمسة مختلف بين ودل وانا تشي قلت او لا مستم النساء قلت رب العالمين اوتك قلت لا يمس الا المطهرون لمسه حقيقيه لمسه دزدانيه ويقولي ما دام قلت او لا مستم النساء فلم تجدوا فتيمموا معناه هكذا دست سجن كي كيف دست بيجي بكري ورايا ابن مسعوديه وابن عمريه وامام الزهريه وطبعا الشافعي بك مذهب هناك حنبليه ودل وانا افهم ما قلت بيجي ابدا ابي نخيره باللمسه مجازيه ابو حنيفه قلت باللمسه مجازيه ونا ابو حنيفه امام علي وابن عباسي وعطائي الصحابه يعني الصحابه الموضوع ده مختلفين المختلفين اكشني كابت ما بابش مذهبا این کارا مذهبا بکد آن حاشا افنگا کرد گل مذهبا بشتن صحابي مختلفين ودل وانا چی او لامستم النساء قلت اول اول نوینات نابنا جنو میراده ولم يمسسني بشر صحت خوش وكي مريم عليه السلام مريم خودش راضي بشتن وكيف لي غلام ولم يمسسني ولم يمسسني بشر بشتن کسی که دست نکرد من ما دزدانه هست طبي نعم ما چاب دزدانه هست طبي چیک چه بد معناه نوینه و جماعه مريم يقول کس نات يا نوینه من حتى من عيالك كابتن اوانا قودي مجازيه ودفع طبعا دفع ابو حنيفه دزدانه بجنكي اجار نا كابتن افت نفر هر دو كده گرتين قوتي افا حكر كي امام مالك رحمه الله خدا عندك حنفيه قلت لك الشهوات بد دست كابتن طبعا بابتي قراءاته وارجلكم الى الكعبين ارجلكم وارجلكم طبعا ابن كثيره ابو عمرو حمزه وكذا علماء ما زلت بصرمان اللي قلت ارجلكم مثلا سري مضاف دي هكا قلت ارجلكم وامسحوا برؤوسكم برؤوسكم وارجلكم وارجلكم مضاف اليه دي عطف كرني سر او مذهب ما معروف شافعي حنفي وارجلكم بس مين قصدم اف چند ها نجیکای هنده جارات بابتی نوار حدیثه هندك حديث مثلا حديث كاي عائشة بحثي مهرت كتن عفوا بحثي برج فكرنت كتن سر شيشتني حديثانه قال علماء ورنقرت يعني مثلا اوانا. Rehma Xwedê lê bitin. Ev hedîsanê bêjin hedîseka zayîf el defana. Madem zayîf e istidlal pê nekir. Taban gelek nimûne satê. Mesela babetê eva avê. Mana îza kana el-ma'u qulletayn. Eke av du qulle. Ekseru min qulletayn. Henefiye av babetê avê wernegirtiye. Bişte hedîsanê zayîf el defana. Şafiiye wergirtî dî biçe. Û dev Henefî ba îlac çi ye? Baş e aveka piçek bitin. Û em ê çawa zanin helalan haram e? Ku em zanin merûf e navbera me de heba de. Heker av reng û reng Ma lem yeteğeyyer ta'muhu ve lewnuhu ve rihuhu. Ve rihuhu. Heke hat guhartin êk ji wan hesê ku ew ava heram bî. Mesela ku avek piçek bit û mesela em bijin mişkekî mirî ket tê de. Em ê çawa zanin durist anet? Ser mezhebê dî Şafiî û û Îmam Ehmedî vana heke du qule kêmtir bitin dê avê hemir. Ebu Henîfe ev heytanê werdeng dil defê heytanê zayîf e. Yê îlac bu îlac çi kiriye gotiye heke ew ava kip eqliyê yê îlac kiriye. Gotiye heke mesela tu tiştekî bavijit avê de mesela bijin tasteka mezin tiştek avê vî reqî de gereke. Tu vî reqî de reqî dî heja ew mana wê wekî tiştekî necis jî key dide Ew manayê têkilî çûyî çûyî rexêdî ew ove der. Yani muhim ev nimûne tenê gele gele zehf in. Bele. Gele gele bes pitir cara mesela babetê hedîsê jî hedîs natiye wergirtinê babetê fehma nasê mesela ev hedîse ka pêxember sallallahu aleyhi ve sellem biştin pêxember biştin îza raeytumul cenazete fequmu hatta yuxellifekum ew tudah bişte ke cenazeyek hat. Ulemayê gotî ev e behsî hemî cenazan. Hindeka gotî ne behsî bisilmana tinê ye. Bele. Ev tamam mewzuê fehmî. Sedoş bernebîna demî. Bele. Gelek vî serdemî hebîne. Çêbit ev babetê henê babetekê yanî kevin jî bitin renge hîn şehrezan ev vî babetî dayîn zanin. Ev babetê la mezhebiyetê. Gelek cara navê tenwîriyetê mesela hindek kes tên rewşenbîr in dê bijin em muhayid in navbeyna vî babetî de. Hemû em dê la mezhebiyetê hilbijêrin. Navê selefiyetê jî. Navê selefiyetê jî. Selefî jî gelek inkara mezhebiyetê. Mesela ew botan kes wekon mezheb. Bice ya selefiyan def min gelek tenaqida. Dî selefiyekê bîşte te ez dîf mezhebana çim ila axirî mesela em destê xwe me rakir dena binî serî mezhebî pes dê bijê pa ez dest xwe nêm kî ve İbn Bas hod bêjin. Ê baş ez bijim Ebu Hanife hod bêjtin. Ebu Hanife tabi sahabeyê dîtîn. Ebu Hanife serdemê wî 400 4000 hadîs tirê hebîn îstidlala pê kirî. Piştî hingê hezara hedîsê tatîn û yanî zayîf û mewzû hemî diketî nav ê de. Ya Ebu Henîfeyê xelet e, ya İmam Şafiî xelet e. Bes ya şêxê wî yani mehtiramem bo şêxê hemî şêxayet heyîn hemî ulema in. Ya yani ew istidlal mezhebê xwe biket durist e. Mesela ben şêxê xwe biket hindek cara Seydê Barzan. Hindek cara ne hindek cara ma egleb cara em mecburin yani ev xelkenî hemî mezhebiye bi vit nevit. Erê baş e. Wekî ew bîst Allahu Ekber. Destê xwe îne divêrê, îne divêrê. Defî tekbîr kirin, destê xwe rakirin. Semi Allahu limen hamide destê xwe raket, neraket. Hema raket. Ev ser mezhebê Şafiiye û Henbeliye wan. Hema neraket. Malikî û Ev Malikî û Ebu Hanife. E tevit tevit ila dikro xwedê bu şuna ek şwana. Ji ber hindê Bu eger hadu kesek bê mezheb. Ev xwe Gele cara baba te gotinê biştin ez hema daş vê gêleşokê an wek ew bijin gêleşok. Di çavê mezheb. Ez çav. Ev sore geşte kirim. Duke te got te te Fatiha xwenda got Allahu Ekber. Dest xwe ser singê xwe. Tu dest xwe kî ve? Qazda min eger ez hema denim kî ve yani ez iqtida çi mezhebo nakim. Tu Qazda min wek wek tu wed bêjî. Wek fikir. Tu wed bêjî. Ev xwe tu wek fikir seyda mesela. Got xwe dibire xwe. Duke ika def İka pısiyar kir gotê pısiyara jikek pısiyara pısiyara kir gotê deykê xalet ez bi te reya Şafiî bêjim an Qur'an û Sunnetê bêjim gotê ne bi min reya Şafiî bêje. Gotê ew çawa gotê Şafiî min pitir Qur'an û Sunnetê digehet. Yani gelek cara gelek bê ujdaniya heye dibêjin. Bira min dîf Qur'an û Sunnetê diyare Ebu Henîfe Qur'an û Sunnet nizanî. Diyare Şafiî Qur'an û Sunnet nizanî. Diyare evî tenê dîf İncîl û Tewratê û diyare dîf ehwayê xwe çûn. Yani bilakis ew jîngehekê û bîeyekê de bî ew duristî Quran tê digihişt, duristî hedîs tê digihişt. Yani heta yani gelek gelek cehleka na na wasif kirinê êk hedîsekê bixwîne. Sede yani tu gel wê axivnê wa bêjin fehma sahaba û filan tiştî filan tiştî. Bes geh xwe bira xwe. Êk hedîsekê bixwîne û ew hedîsê hikmî jî bêne der ev gupît ka cehlê ye. Boçî çikî şerîet ne ew hedîse bi tenê ye. Aslan gelek kabirayê tên. Hedîsekê xwîne dê hikmî jê bêjin. Nizan hedîsê bixwîne. Ana ew hedîse derket ne ne sahih. Ulemayê bisilmana xudanê mezheba ya hatî hemî hedîsê dixwandîn. Gel adê Qur'anê dixwandin, istinbata jê kirî. Yani gelek gelek zehmet yani illa tu dê dîf mezhebekê ji ber dê ew diyekê hey taban. Taban ez xwe şexs taban ne dîtnam. Mesela kekî botî rehma Xwedê li bid Mihemed Seîd Ramazan botî zanayê mezin. Ketîbek hay ella mezhebî extar bid'a fi şerî'a îslamiye. Ku tu illa dîf mezhebekê çunke ev bid'ayeke tu dîf mezhebane çê. Mihemed Zadil Kewserî alimekî mezin Henefiyan e heta zemanê Atatürkî jî sax bî rev ji ber Atatürkî çû Ezherê şêxekê yê bî şêxê Ezherê kitêbeka ella mezhebiye qentaratu la dîniye bijin bêmezhebiyet pireke cisreke bu hindê ku insan bêdîn bibitin. Yani insanekî bişt em mesela çi mezheba çi keyfa xwe Quranê bixwînit û bi keyfa xwe hedîsê bixwînit û bi keyfa xwe bişt eve heye û eve nîne û eve durist e eve ne durist e. İstinbata jî bîne. Neşit istiaba hemiya ket. Ew ilmet ew thaqafete nîne istiaba hemiya ket dimayekê dê berze bê. Allahümme mirovek astekî bilindê rewşenbîriye thaqafa İslamî hebitin. Gehîş bit astê îçtihadê ixtiyarê biket navbera mezaheba de yan ew xwe Qur'anê û hedîsê gehîş bit ilmekî so taban ev mirov saj gelek gelekî min. Û eleyhî mirovê amî mirovê sade mirovê basît Serî gelek gelek muhîm e ew iqtidayê bikin. İqtidayê mezhebekê bikitin û muteasib nebitin. Bele. Bu yani çi mezheba? Yani müşkila ma mazın ev gele car mawzu'i teasıbi ye. Hele cara mesela êk dil mezhebekê çit ya şî vebtin ne ev mezhebe durist e. Yani çi müşkile mesela ziga di mezhebi Şafi'i biçin bes filan meselê de ez bibînim mesela filan mezheb mesela Ebu Hanife rehma Xwedê bişten îza sahha el-hadîsu fehuve mezhebi. Hindek gotiye va qewlê Şafiiye bes yani her du koş ihtimalê gotî. Yê biştin eger Ebu Hanife biştin heke wa qewlê min dît goy xwe bidinî heke insan mêşkî ve wergirtî me çawa wergirtî û tabi gelek axivê hene İmam Malik biştin ez insanim ez beşerim ez îctihadê dikim heke we dît muwafiqî sunetê ye û hedîs Qur'anê û sunetê ye werbigir heke ne muwafiq bin yani hemiya ewa gotî ewa ku muwafiqî sunetê dîf îctihada xwe. Seyda du muhîm pirsiyar bes heke bi kurtî çi ku ji ber dem ê cema nemaye. Em mewqifê me muqabil mezhebî dî çi bit em çi bikin? Bele. Xwe Allah alem ez bêjim hindî insan yani negehişt merhela îctihadê merhela yani ilmekî zêde ku bişêt ev xwe istinbat ku tanef mirov tsa gelek gelek kêm île mirovekî alim bet. Mirovê bisilman ya duristtir ew dîv mezhebekê biçit. Dîv mezhebekê biçit. Mesela û def min yani hêj ciwantir ew ku mezhebekî mu'teberê xelkê mentaqê mesela ji xelkê me dîv mezhebê Şafiî çit. Yani eger eger mirov negehişt bi mistewayekî wisa ixtiyarê biket بس mezhebê Şafiî biçit baştir e. Şafiî xwe westandî xwe teebandî dîf Qur'anê çû dîf hedîsa pêxemberê çû bila kes bila kes kesekê nexapîne ten bêjte wala em li dîf Qur'an sunnetê em dîf Şafiî naçin. Şafiî temam dîf Qur'an sunnetê çû. Şafiî insan e. Çi bitinek erda de mesela mezhebekî dî hebit mezhebê qewîtir. Yani eger yekî şiyan hebit ixtiyar hebitin bişêtin welat filan meselê de ra'ya mesela mezhebê Ebu Hanifey qewîtir e vî meselê de dî mezhebê Ebu Hanife işkal ne çi arîşe nîne û em şimdi dî bin ku mewzuê teassuba mezhebî êkê la bidet êkê kê xelet biket. Gel hindê nîxwazî mezhebê bitkine. Gelek xwe mezhebê me İslamî mezhebê Şafî nîxwazî de hatî kirinê. Yani ihtimalen bel astekî matlub ben. Bes fuqahay mezhebê Şafî heta vê gavê jî berdewam fetwayê didin. Her şekê nîhatî te gulê biye ku yekî ji mezhebê Şafî fetwa ney ku beramberî tiştêtnî. Hemiyat yani dilê me bid me dilê me bid ya hey. وصل مذهب الحنفية جك مذهب الحنفية مذهب المالكية هم يا هي بس تشكي دي تعصب يعني حتى جاك وقت نكتة جارك من الملالد نظرة شافعية وحنفية ذهبي طبعا ده في الجارد طبقة عادية خلككية صادة قلت شافعية قلت حنفية قلت آه أبو حنيفة قلت شافعي خدد أبو حنيفة أمر من عين الصلاة شافعي خدد أبو حنيفة أمر خدد قلت إيه حنفية قلت شافعية هم هندي أبو حنيفة الساخ شافعي نشي زي كده يك خدر كبر قصة مش في أخذ شيء بابت ما. تطرف أنا جا تطرف شيء بيش الصاني جامعة أبخا نبين. باور بك كم روح جاناش نزيك بخوينات. يعني مثلا كسب كي وكي شافعي رحمه خدا لبتن زانا كي معظم بي. شافعي بخا حنفي بي. بتشكاتي أخا. وطول جماعة حويت كر مثلا دو بجتن أم أو كيستيرون البلد العاصمة. شافعي بس الناس وعياله في فقه الحنفي. شافعي خو حنفي بي. سيدنا بي أبو يوسف محمد حسن شيباني حنفي بي. سي سيدنا معتزلي بي. سيدنا كيوي دي. Maliki xudanê mezhebê Malikî bî ew xwe Seyda Îmam Ehmedî bî. Şafiî wekî çû mizgeftekê qunut nexwand. Ser mezhebê Ebu Henîfîya qunut nimje seharê de yani ile musibeta nexweşiya bit. Eke nakî sine muekede. Qunut nexwand. İnad wekî çû mizgeftekê ku mizgefte hemî Henefî bîn. Ewana Şafiî da sîngê xwe ku bi îtibara ve alim e. Tekîd wan hezran dikir ku dê Şafiî çi kir? Qunutê xwîne. Qunutê xwîne ten. Çike defî qunut nivca seharê de sine muekkede û vê tu bixwînî. Heke tu nexwînî sicda sehwê. Nexwand. Pisyar jî kirin silava te biş nexwand gotî ez mizgeftekê me. Ev mizgeftana dî mezhebê Ebu Henîfe çin. Ebu Henîfe dît navî ew ku qunut nivca seharê de ne sine muekkede. Babet gelek gelek yê moy û gelek gelek girîng e. Ser şêwazekî nematî ye. Bes her yani ez dimayîk axiftin bêjem yani baştir ew e yani esnemtir ew e mirov saxlemtir û selametir ew e mirov cîf mezhebekê biçit bes miteasib nebit demargir nebit bo mezheb. Belê zor spas mamosta demê bû. Spas bi te jê muwafeq inşallah. Bînerên hêja ev deme jî borî hezkirina Xwedayê mezin û dilovann me xeleka ev care jî bi dimayîk înat. Ji Xwedê dixwazim me şiya bidin çendekê jî hema heqê yan jî mafê vî babetî dabitê heta hemû îna xelekek anî. Bimîne jêr çavdêriya Xwedayê mezin û dilovann. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh.